Bwswkangni 19 August salmario Bubagra Bir Bikram Kishore Manikyani achaima sal phaiwi tongo. A sal phaiya swkangno Tripura hasteni sirisitini simi Tipra hano naikolwi thangjak kwbangma ha bugrarokni simalwng bolong chawi tongbaikha. A bolong chajak ha bubagrarokni simalwngno tini YTF ni president eba MDC boromnang Suraj Debbarmani chaitokmung bai joto YTF ni adongrok thansa khlaiwi Rajakhor Agulini Bottola thaio bubagrarokni mangkhor bolong chajakrokno sapsutra khlailaikha. Tini aro manjakha YTF ni president boromnang Suraj Debbarma, logio tongo YTF Khowai district ni president eba MDC boromnang Prosmit Debbarma, MDC boromnang Jiten Debbarma, MDC boromnang Sujoy Uchuino khobwi kubuni YTF ni adongrokbo manjaklaikha. Nainaidi paithago tamo khuk khengkha MDC boromnang Suraj Debbarma. Bolong hongmani khe nok saimana 19 of August chini ha bubagra tini mo swngcharo kwrwikha, chini ha bubagra Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur bini achaimani sal. O salno rwgwino tini je bini mangthong sokjakmani jaga je chini Bottola, a jaga o boni je simalwng, o simalwng belai khe bolong kutung wngwi tongkha. Chwng kha khaikha, bubagrani achaimani salo tamo samung khlainani hinwi chwng meeting o salaimani yagulo chwng mono mankha je kwbangma bisi romwi no bolong kutungma wngwi tongkha. Chwng siklarok uansukha o bolongno chwng agi khe baksa kamlarok nai chwng ma hoklaio. Tamni bagwi mo taklaini mo 2026 ni je bini bubagrani o achaimani salo chwng tamo khlainai hinkhe chwng uansuklaikha jotto Tripura rajyoni sini jotto sikla YTF rok miliwi ekdom kwchwng khai hogwi poriskar khai rinani. Karon hinkhe mo sudu nugo je achaima salogo hwnkhe kisa kisa jaga bini je simalwng tongmani bini je bono kwma jaga jaga simi hokjago. Hwnkhe baki jaga rok bolong wngwi tongo. Hwnkhe chwng kha khaikha pura hogwi swrai swrai khe sudu mo bini achaimani sal phaikhe chwng hoknai amo haiya. Chwng every 3 month, 4 month abo haikhe no bolong wngwi tongkha khe chwng phai hogwi phainai, hogwi chwng tini mo bolong hokmani yagulo o je jabra thwimani bithi, chwng o bithi no sar kwlangnai, je turuk turuk khe thwima jat o bithi, o bithi sarmani yagulo bolong busu jotoi thwikya thwikya chwng teisa naiphainai, jodi naimani yagulo teisa bolong tongkha khe chwng haino hai teisa meeting achugwi chini siklarokno jotono pal khai ringwi abo haikhe no chwng temo himalwngno agini hai khai tei bolong khai tongnani riglak. Chwng bini sudu chini bubagrani ya, bini bubagra bosongni jotono mo hayono bongni simalwngno sob somoino kwchwng khaiwi je phatar hasteo chwng nugo je simalwngrok kaham khe naithok khai tonijago. Hwnkhe chini rajani bosongni simalwng khai chwng nugwi tongo, bolong se wngwi tongo. Abono kha khaikhe chwngbo chini rajani bosongni je simalwngrokno chwng tei amo haikhe bolong haikhe tonliya, ekdom kaham khai kwchwng khai naithok khaino chwngsa sakang tonnai, abo haikhe khanawino tini chwng jotto chini Tripura rajyoni chini siklarok phai malaiwi tini chwng rok chini bolongno hoklai tongo ta. Jotono hambai chini joto media songno, norok jotono sio chini bisi brum brum chini 19 August hwnkhe chini great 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 king ni birthday, yakeba chini modern architect chini Maharaja Bir Bikram Manikya ni bini achaimani sal. Abo chwng jotono saimano. Chwng saimano tei nugo. Naidi Maharaja Bir Bikram achaima salo ba salni swkang rok simi ba salsa swkang rok khai simi oro chwng bolong kwbangma kuthuk wngwi tongmano khokma nugo. So taklai YTF rok chwng bono decision nakha, chwng yang tei flyover tei jephuru phano laikha hwnkha khe bolong ekdom bolong wngwi tongo. So aboni bagwi tini chwng joto YTF rok oro phaiwi, bises khai Gumoti, Sipaijala, nini West, amai khaiwi chwng jotono oro tini Maharaja Bir Bikram je Maharaja rokni bagwi je Raja Maharaja rokni je simla, yakhe ba cremation, royal cremation ground o chwng tini phai oro sap khainani bagwi chwng kha tang di. Omo teibo kwbangma bar actually ang AMC no sakha, jephuru elected yagulo, elected mani yagulo bo AMC ni thani chithi rok rikha je royal cremation ground no chwng nukha Delhi o thangwi Mahatma Gandhi ni simlang bwswk naithothok park khaiwi tongo hai se ah jaga o. Even ah jaga hapnani bagwi chwng jora jora o 2nd October hai rogo hwnkhe mwswma hapya tangwi VIP rok nini Prime Minister, President borok thangwi aro bono khum bogwi mani amhai jaga khai naithok khai tongo. Chini Tripura haste mo kwthang laibuma kwbangma 500 bosor ni sai swkang chini Raja Maharaja o jaga Manikya dynasty mungwi chwng oro naikolwi sason khe kwlangmani. Chwng tabuk bini projarok, chwng bono aswk poito khainani twi hwnkhe chwng raja raja ni tini sai lab kwrwi hai se. So chini le raja tongo, chini le itihas tongo, chini le laibuma tongo hwnwi uansugwi no chwng tini o step bo chwng naharwi thangwi tongo. And aboni sai swkang belai no hambai ma rwo o jaga o tei nugo je MBBWS, Maharaja Bir Bikram Welfare Society ni hoite bo samung khaijagwi tongo. Borokno bo hambai ma rwo, tang hwnwi borokni twiphang maino chwng tini nukha chini great king, chini modern architect Maharaj ni mangthongno borok tiles rok rwi naithok kwrwngmani bagwi. Abo baino ang koinani muchungo chini joto khapangni Tiprasa takhuk tei bukhuk chwngno chini laibumano kwthang khai tongna hwnkhe abo nini ani se daitto hai se. Buini dophani borok rok le laibumano sokomarnani chesta, karon boni kunu laibuma kwrwi, boni kunu laibuma kwrwi, chini laibuma gwnang, laibuma kwthang, aboni bai chwng kwthangno ma tongnai hai se. Chwng tini o jaga o Bortola hai jaga phaiwi chwngno tini bui jotono mokol kaisa naikhurjak. Tangwi chwng jotono o hani bwsa, the son of the soil Tiprasa bukung bara rok, hani o chini bubagrano chwng sonman khai manmaino chwng tini o jaga o samung khai tongo. Oro kunu YTF, Tipra Motha, TWF ba MDC ni chwng phaiya hai se. Suja kok chwng as a Tiprasa o hani bwsa wngwi chwng oro kisaswk je borok chini hano aswk naikolwi kwlangmani, chwng aswk poito khaimaya hwnkha khe chwng o hani bwsa chini raja hwnwi chwng sai tam lab tang. Aboni bagwi AMC ni thani ang obono koikha, bar bar koikha je o jaga o kaham khe paper block rwui, PVC block rwui, light rwui, solar rwui naithothok khe tongnani bagwi. Haiphano chwng nukjakya bai. And tongmano bwskango amo hai wngya hwnkha khe chwng bwskango chini je kwbangma tabuk elected tongo, specially chini Tipra Mothani elected rok. And tongo chini bisingo chini MDC Sujoy song, tei chini kwbangma MDC rok tongo. Chwng nangkha chini fund ni hoite, chini salary ni hoite collection khaiwi chwng oro solar rok plan khainani bagwi chwng already plan khaijak hai se. And oro paper block rwnani bagwi bo chwng uansuk laijak je manmani bisingo chwng kisa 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 tabuk simi collection khaina already chenglaijak. Jephuru chwng puila elected wngphuru jimino chwng omono no first step naharkha je chini bubagrani simlang rokno bo chwng naithothok khe, karon mo chini laibuma oro bui kwbangma saimano. Lukurok mo twi ma nwngya, lama kwrwi no kheno tam chinta kwrwisa, Agartala sohoro bubagrani mangthongno khe tangwi rang khibilai nongni salary rwlai tangwi norok khaina abo bo bui hinmano. Si naidi, chwng chini khainani kwbangma tongo, kintu mo khe chini laibuma bai kwrwngjak, itihas bai kwrwngjak, chini thwio kwrwngjak. Aboni bagwi chwng kubui kha torwi, kha kotor khe chwng mono ma khai tei kwlaio. And omo hai jagao tumungno norokbo contribute khainani muchung khe, ang khe norokno jotono khoksa khoknwi 2 taka contribute se khai tongo. Karon omo wngkha tei o jagano tei kebo segwi maya, omo sinimang tongo. Karon chwng omono laibumano pogwi tongmani bagwi se chwng pogwi thanglaio actually. Abo bai o laibuma teisa kwthang khainani bagwi chwng o step naharnai bwskango very soon. Chini tenure tongsani bisingono chwng oro solar light erom mane chwng omo hai khainai tongo je MBBS tei chini Maharani Pragya bini intact bai collaborate khaiwi chwng o jagao paper block teibo joto jagano rwui solar light rwui park system hai khainani bai chwng chesta khai tongo. And even chini gate rok bo khubui naithokya. Gate rokno bo o jaga bo chini bubagra songni chini bongni je kaisa symbol, a symbol o gwnang khai chwng gate rok swnamwi rwna hinwi chwng uansuk laijak. 19 tarikh o le oro bomo hai uansukjak norok? 19 tarikh o to chwng naidi poti brum brum chini bubagrani Bir Bikramni thwimani tai achaimani salo khe chwng khum boklaio. Aboni pore khe chwng pogwi thanglaio. Aboni bagwino mono pogya khainani bagwi jephuru phano Bortola twi ba flyover twi laikha kheno tabuk royal cremation ground yakho bubagrani simlang aswk da naithothok wngwi thangkha. A changes chwng tubuna muchungkha tei oroni specially jara Bortolani tongnai rok Amoni bagwino borok a kosok manwi kusum oro khibilai, karon tangwi jongol wngwi tongo, oro totally poriskar khaijakya. Bolong wngwi tongo, borok oro khibinani bai sujuk subida wngwi tongo. Emon systematically omo khaijak chwng omo jeta ulo tei oro kono kosok kosom tei mwnam swnam jeta khibijak hinmano abo chwng se uduk manna hwnai. Aswk bisi phaikha, 25 ta bosor Bamfront sorkar khaikha, BJP IPFT government khaikha, abo bongno tao silchawi samaya jeta kubui kok hai se. Aswk kwbangma bisi bo 75 bosoro kwbangma party phaikha thangkha, kintu kebo daikhe. Khe norok sadi Bubagra chini tabukni bortoman chini Bubagra Pradyot Bikram Manikya Bahadur Debbarma boda oro daikto nai taisa rang puisa khibi boda bini simangno swnamwi tong sina ba, abo to kokhono mwchangya ble. So chwng as a responsible Tiprasa wngwi amo chini se daikto wngkha hai se. Chwng Bubagrano bo chwng kaisa thwnglainai ta, chwng kubuino nwng je chwngno sa Bubagra hamisa, मैं हमेशा आप लोगों को प्यार करता हूँ, मैं Tiprasa को प्यार करता हूँ। Chwng bo tabuk phunani jora, हम लोग भी Tiprasa होके आपसे बहुत प्यार करते हैं, राज परिवार को बहुत प्यार करते हैं, chwng ma phunai tabuk. Amoni tei bo politics kunu kwrwi oro. Chwng oro kunu political mileage danani bagwi phaiya. Please clear, puilani simino abono mai clear khe ma sao. Aboni bagwi chwng je mansak tini sapung o jaga tongwi jotono chwng khai thanani chwng uansuk laijak. Chwng tabuk prai almost like 11, 10 ta tamwi tongo. Aboni bagwi chwng oro tini nangkha 2ta 3ta jora tei pura clear khai chwng thanani uansuk laijak. Phiya ba tabukni ni ukulok nukjagwi mankha AMC ni borok bo kam khai tongo o jaga, nwng tamo kok sa nukha jana bwswk AMC ni. Borokno ang saka Maharaja ni birthday wngkha 19 tarik. AMC rokno ang saka at least borokno jeske phano 10 tarik bising chengnani bagwi. Norokno sadi tini jodi borok cheng hwnkhe tini already tei sal bwswk tongba. Tei 3 din se, tei 3 din kunu dino borok paiya, abo guarantee. Haino khai hwnjak dwrwi ko norok nukha na, oro lama simi se borok khai tei. Phiya side side o kwbangma bolong wngwi tongo. Abono se clear khaina nangnai. Omo pura simlang thang khe ekdom chwng nukha kwbangma jagao chini raj poribar rokni simlang sudu Tripura simi onyo jaga rogo thangwi naidi. Taj Mahal le sabni ba? Taj Mahal wngkha Mumtaz ni simlang. Taj Mahal o naina bagwi se bwswk hajar hajar lakh lakh borok dino phai. Taj Mahal to kaisa simlang se, bisingo thangna kono kwrwi. Shah Jahan bai Mumtaz ni simlang. Abo naina bai se bui bwswk brum brum phai. Chwng tumungno mo hai khe kaisa tourism department ni bisingtwi state government mono uddog nakha hwnkhe, omono chwng kaham khe tei naithok khai mankha mo. Chwng Tripura khe tourist phai diba? Tourist phai hwnkhe bo jaga thang Rajbari thango, Udaipur o thango, nini Nirmohal o thango, aswk se. Royal Cremation Ground, mane orthat chwng omono tamni bai Royal Cremation Ground swkha. Bo raja, bo thaio phobjakha chwng biji sili hai se. Bo raja buphuru sokjakha. Am hai naidi chwng Humayun Tomb, Humayun ni simlang Delhi o, Humayun ni simlang naina bagwi se bui bwswk hajar hajar borok ma thang. Sudu matro simlang naina bagwi simi se bo jaga phobjakha. A jaga swijak tongo clearly, oswk sono bo phobjakha, oswk sono bo omtwi khaijakha. Omo o jaga ni manwi naharwi omtwi hai marble bai swnamjakha, pura swijak tongo le. Chwng bo khainani dorkar, khe chini oro khaijakya. Karon chini oro bo great great king tongo. Delhi bo to jotono Mughal emperor borok jono borok run khai kwlangmani bai tini India government bono kwthang narwgwi ambaino tourism theke borok tini earn khai tongmani. Kintu chini oro khe tang khaijaya bwsa. Royal Cremation Ground mandon kebo phaimaya amhai kunu kwrwi. Oro teibo naithothok khe chwng sajagwi mano. And chwng tumuno mankha hwnkhe ang post koinani muchungo government, state government no. Chwng omno bo uduk mananai. Phiya ang saimaya bongni sentiment tola tong kwrwi. But chini request le chwng sob somoi request khaimang se tongo, but full je taklai Royal Cremation Ground no Maharaja Bir Bikram ni birthday palainai hwnwi. But je nai naimani aswk bolong wngwi tongo plus watwi pantwi ni bagwi chwng kisa kok salaikha, tokhono chwng puilani simi jehetu step namani mo taklai o August o najakmani ya je chini TTAADC hapang puila chwng as a YTF ni president wngwi chini kwbangma YTF ni district president MDC wngmani yagulo chwng discussion, first meeting o discussion najakha, taklai chwng Maharaja Bir Bikram ni je ba Royal Cremation Ground no chwng thangwi joto porsa khlai agini kok salaijak. So aboni bagwi chini bubagra bo phai tongo, bubagra phaikha hwnkhe bubagra ni bisingtwi chwng tamo decision khailai. Obo khe phaibo phaiya bubagra toro kha khai udin tong hwnkhe borok khum mala bok khainai. Karon bobo bini simlangno le bobo khainani bagwi le bobo tamjaknai ba. Bui taisa aro kubui kok, aro taisa uttor saonai. Iko bubagra tei nijini simlang simi jasai khai tongkha hwnwi bui hwnai tongo hai se amhai. Amhai section ni borok chwng tongo. So aboni bagwi ang koinani muchungo chini dopharokno, chini Tiprasa rokno specially chwng agugwi ma phainai chini laibuma kwthang khainani bagwi. Tripura haste ni laibuma le bebak chini laibuma se. And mono kwthang khainani bagwi nwng ang daityo nai khe kebo daityo naiya hai se.